الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Нилъеца цӀалулеб буго тӀехь «Кунузул аман мин фитани заман» абураб. Жакъа нилъ руго 51-абилеб гьумералда «Мугьиммун» абулеб темаялда. Сабаб бихьулеб буго кутакалда кӀвар бугеб бакӀ абурабха. «فوالله لقد فاز من احتمل الأذى من الخلق بعز الدارين», абулеб буго гьаниб. Аллагьас гӀагин абун гьедулел руго, лъикӀлъиялдалъун кверщел батана гьединав гьев чиясда, жинца халкъалъул зарал барччарав. Сундалъун гъосда кверщел батара? Щиб лъикӀлъиялдалъун? Ай, بعز الدارين, кӀиябго рукъалда жанив тӀадегӀанлъиялдалъун. КӀиябго рукъалда жанив тӀадегӀанлъи щвезе буго чиясе, жинца халкъалъул зарал барччарав. Зарал барччиха, гъозул заралда данде зарал гьабичӀов чӀей. وكذلك فاز من شهد أنه لا فاعل حقيقة في الدارين إلا الله جل وعلا. Гьединго кверщел батана гьединав гьев чиясда, жинда бихьарав хӀакъикъаталда дуниялалда тӀад щибгӀаги жо гьабулев чи гьечӀолъи Аллагь гурого. فإنه يتنعم بكل فعل وقع له. Гьединаб гьеб мехалъ, Аллагьасдасан чиясда кинабниги жо бихьидал, гъосие ккарабщинаб жоялдаса гъосие удовольствие лъугьунила, нигӀмат. НигӀматлъун букӀунила гъосие, щиб зарал лъица гьабунаниги, гъос гъоб удовольствие гӀадин воспринимать гьабизе бугила. لأنه مع الحق لا مع الخلق. Щай? Щайгурелъул гьев Аллагьгун цадахъ вуго, халкъгун цадахъ гьечӀо. Гъоса халкъ бихьулецин гьечӀо сверун, Аллагь гурого. فلا يجد من يرسل تكدره وسخطه عليه. Гъоса сверун балагьараб мехалъха, мисалалъе, нуж киналго руго дие зарал гьабурал чагӀиха. Сверун балагьулев дун, щивниги ватулев гьечӀо дида я ракӀ хӀабургъине, я ццин бахъине чиха. Щайгурелъул дида нуж жани Аллагьас бижун ватулев вуго кинабниги гьабурщинаб нужеца. Гьединах Аллагьасда кинха ццин бахъилев чиясул? Гъобги Аллагьас нилъее гьабиялъул гӀилла нилъеца бицулеб букӀаралъулха, мисалалъ, эбелалъ лъимер жиндирго бокьулеб лъимер бухула, лъикӀа хӀалалъ, зинкӀула, цинги цоги-цогидаб жо гьабула. Сундуе гӀоло, гъов лъимер дагьаги лъикӀаб лъугьине бокьун. Гьединалъидал Аллагьас нилъееги гьаб гьабула бугеб. كالحكم في حال زبانية جهنم يوم القيامة حين يكشف الغطاء عن كل عاص لا يضيف إليهم أحد فعلا. Гьеб хӀукму буго, дура жужахӀалда Аллагь цӀунагиха, нилъеда гьел рихьизецин хъван батугегиха, жужахӀалда рукӀуни забаниятазул хӀукму бугила. Забаниятал ккола гӀазабалъул малаикзаби, гӀазаб кьолел малаикзабиха, цинги гъоб щивав гӀасияв чиясе гъос, гъов забаниятаца байбихьарун гӀадлу гьабизе, гӀакъуба кьезе. Маххул хӀунсал росун букӀа, маххул рахсал росун рукӀа. Цинги цоги-цогидалха гьелда рекъарал гӀазабал кьезе байбихьараб мехалъ, цогӀаги чияс абуларо гьагъаб жо забаниятас гьабулеб жо бугин абун. Кинацаго абизе бугила, Аллагьас нижее кьолеб гӀакъуба бугинха гьаб жо. Гьанже, فلا يسميهم ظلمة كما في الدنيا أبدا. Ва жужахӀалде ккарав чиясха, Аллагь цӀунаги нилъедаса, гъос кидагӀаги гьаб дуниялалда гъос абулеб букӀараб гӀадин, зулмучи вугин гьавин амуха, жинде зулму гьабурав чиясде. Гьагъал забаниятазе гъос кидагӀаги зулму чагӀи ругин абизе гьечӀила, зулму гьайо малаикзаби ругин абизе гьечӀила гъозда. Щай гъоб зулму гъоз гурелъул гьабулеб бугеб, Аллагьасги тӀамун гьабулеб гъоз гъоб. بل يراهم كالمجبورين, гъозда, гъосда гъов жужахӀалда ругел гӀадамаздаха, гъозда гъол забаният рихьизе руго Аллагьас хӀал гьабун тӀамулеллъун. Насильно заставить гьарулеллъун рихьизе руго гъосда гъол малаикзаби. فالكامل يرى جميع من ظلمه في دار الدنيا تحت القضاء والقدر. Камилав чиясда кинавниги жиндие зулму гьабуравщинав чи вихьизе вуго Аллагьасул хӀукму-къадаралда гъоркь вугевлъун. ولا يضيف إليهم ظلما قط إلا بقدر نسبة التكليف لا غير. Гьанже бавайха гьаниб бугеб разница. Забаниятаз гьоркьобги дуниялда ругел, мисалалъе, нилъее зарал гьабулел, нилъее зулму гьабулел чагӀазда гьоркьобги щиб бугеб разница? БатӀалъи. Таклиф. Гьанир ругел гӀадамазда тӀад таклиф буго. Ай, Аллагьас тӀад лъун буго гъозда как базе, кӀал кквезе, бусурбабазе зарал гьабунгутӀизе, гьечӀищха? Таклиф лъун буго. Гьелъцинги нилъеца абизе бегьула, дида зулму гьабуна ГӀалица, ГӀумарица, ХӀасаница, гьедин, гьелда рекъарабха. Гьедин абизе бегьула нилъеца гьаниб. Щай? Щайгурелъул гъозда таклиф лъун бугелъулха. Гъозде гӀунтӀизабизе бегьула гъоб нилъее гьабураб зулму. Амма хӀакъикъаталда гъоздасан гъоб бихьичӀони, Аллагьасда бихьананиги, гъос гьабуна дие зулмуйин абизе бегьула. Гьадинабха. موافقة للشرائع, шаригӀатазе рекъезабунха. فلا بد له من هذه النسبة في هذه الدار, нилъеца гьаб абуна, гьаб рокъоб гьел гӀадамазе гьеб зулму гӀунтӀизабичӀого чара букӀунаро. بخلاف حاله مع الزبانية لزوال التكليف هناك. Забаниятазул хилафалда, щайгурелъул гьеб бакӀалда таклиф букӀунаро. Таклиф лъидагӀаги тӀад таклиф лъун букӀунаро. فافهم ذلك واعلمه ترشد، والله يتولى الصالحين, дуда гьеб бичӀчӀайилан абулеб буха, дуда гьеб лъазеги лъай, мун тӀовитӀун ккола. Аллагьги вуго лъикӀал гӀадамазул бетӀергьанлъун, цинги гьезда тӀад кверщел гьабулеллъунха. Аллагьасе реццги буго, الحمد لله رب العالمين. وفيه أيضا, гьединго гьеб цебехун нилъеца рехсон букӀараб тӀехьалда бугин абулеб буго. Гъоб тӀехьалда цӀар «ФутухӀул гъайб» абулеб тӀехь букӀине ккола гьеб. Щайгурелъул гьелдаса тӀокӀаб тӀехь бугечӀо гьанир рехсон. Гьебго тӀехьалда бугин абулеб буго хадусеб рагӀиха гьадинаб. Гьаб ШагӀраниясул рагӀи буго гьабгиха. ومما أنعم الله تبارك وتعالى علي عدم إتعاب سري في تدبير حيلة تؤذي من آذاني بقول أو فعل كما يقع فيه كثير من الناس. Аллагьас дие кьураб нигӀматаздасан бугин абун буго ШагӀранияс. Цо чияс дие зулму гьабураб мехалъ, къасиса радаллъизегӀан ургъунгутӀи гъосие кинандай данде зулму гьабилайин абунха. Зарал кинандай гьабилайин абун, гъодада ургъизе тӀамунгутӀи бугила Аллагьас дие кьураб нигӀмат. فربما سهر أحدهم الليلة كاملة يدبر في الحيل التي تؤذي عدوه. Цо-цо чияс сордо борчӀизеги рес бугила, жинда зулму гьабурав тушманасе кинандай данде зарал гьабилайин абун ургъулагун, сордо борчӀулел гӀадамал ругила. ويصير يهد ويبني إلى الصباح. Цинги гъос планал строить гьарулила, риххулила, нет. Гьадинан гьабила дица, не, гьаб данде кколаро, биххана. Гьадиниса гьабила, не, гьагъадинан радалисегӀан сордо борчӀулев гьав чияс гьав планал гӀуцӀулаго гьав чиясе зарал гьабизе. КӀудияб свак гьечӀищха гьеб чиясе? Спокойно кьизе рес букӀарав чи. وقد حذر الله تعالى من حيث الإشارة بقوله. ТӀадегӀан Аллагьас нилъ цӀунула руго, нилъ предупреждать гьарулел руго Аллагьас ишара хӀисабалдаха гьале гьаб Къуръаналъул рагӀиялда жаниб. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون. صدق الله العظيم. Божунищ ругел гьединав гьел гӀадамал, жодоца квешлъиялдалъун макру гьабулел, квешаб макру хӀилаги хӀалтӀизабун, макру хӀалтӀизабулел гьел гӀадамал божунищ ругел, Аллагьас гьелгун цадахъ ракь тӀезе гьабиларин абун гӀодобе. Ялъунани Аллагьас гьезие цогидаб гӀазаб кьелин абун, кьеларин абун божунищ ругел гьел гӀадамал. Гьезде гӀазаб бачӀине буго гьезда лъаларел рахъалдасан. Гьаб аяталъул тафсиралде ваккараб мехалъ гьадинаб тафсир батана ахул. Гъов къурайшиялги, цинги мушрикуналги ургъулел рукӀичӀищха, сардал рорчӀун аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кинада зарал гьабилайин абунха. Иншалла, нилъеда гьеб бихьила, гьанже субботаялдаса байбихьун, гьаниб ХӀебда, Дом культурада, гьеб клубалда бихьизабизего «МухӀаммад» абураб кино. Иншалла, гьенеги бихьила кинаб заралги жоги букӀарабалиха. Цинги гьеле гьединаб макру хӀилаби ургъулел рукӀана. ТӀоцебего абизе бокьун букӀараб кӀочон тун батана, киназдаго баркизе бокьун букӀана авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жиндилъ гьавураб моцӀ тӀаде щвей, РабигӀул аввалха, цинги Аллагьас нилъее баракатал, рахӀматал чвахулеллъунги гьабеги, къиямасеб къоялъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀавузалъ гьекъезе сабаблъунги гьабеги нилъее гьаб моцӀ, цинги гьесул шафагӀат нилъее насиблъунги гьабегиха. Гьанжеги нилъеца, мисалалъе, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьавураб моцӀ бугони, нилъеца бицулебщинаб жо буго гьесул ахлакъаздасан. Гьес нилъехъе бачӀараб гӀелму буго гьаб жо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги гьаб нилъеца бицулебщинаб жо гьесда жаниб букӀинеги букӀана. Кинацаго гъоси сардар ворчӀун квешлъиялъе ургъулаан, гъос гъози лъикӀалдалъун дугӀа гьабулаан. Квешалдалъун кин данде гъози жо гьабилебха? Гъози лъикӀаб дугӀа гьабулаан гъол чагӀазе, жиндиго зарал гьабурал гӀадамазеха. Гьале гьанже гьаб аяталда жаниги абулебха, гъол гӀадамацаха квешалдалъун жоса макру гьабурал, нилъеца абунаха, гъол божунищ ругел гьединан ракь тӀун инеха гъолдалъун яги цогидаб гӀазаб гьабизе. Балагье гьанже, кинан ккараб гъол мушрикуназе гъоси зарал ургъулел рукӀарал, Бадруялда щиб гъози ккара? Гъуранаха. Бадруялда гьале гьагъал гъоси зарал зиян гьабулеб букӀарщинал чагӀи гъурана. Гьелеха Аллагьас гъоза лъаларел рахъалдасан гъози гӀазаб тӀаде битӀара. «Ман фаввада амрагьу илаллагь, насарагьу мин гъайри агьлин ва ла гӀашира» абулеб заголовок буго хадусеб. Нилъеца бицине бугеб жоялъул, щив чи вугонаниги, жинца Аллагьасде тӀамун тарав, цо чияс зарал гьабун буго, цо чияс гьечӀищха, гъос абулего, дица Аллагьасде тана мун. Аллагьас гьабила дуин абун чӀарав чи щив чи вугонаниги, Аллагьас гьев чиясе квер бакъула, тухум-кьибилго гьечӀонаниги гьев чиясул. Гъосие хӀалие рахъинеха, тухум-кьибил щивниги гьечӀонаниги, Аллагьасе щив чияс тӀамун тананиха цо жо, цо зарал гьабурав чияс иш, Аллагьас гьесие гӀей гьабула. Ва кана сайиди Хизр аль-Курди, рахӀимагьуллагьу тагӀала, Хизр аль-Курди абулев чияс абулеб буго гьадинаб рагӀи: «Куллу каламин магӀи мафсуд, ва ман фаввада амрагьу илаллагьи тагӀала, насарагьу мин гъайри агьлин ва ла гӀашира». Щив чи вугонаниги, жинца жиндирго иш Аллагьасе тӀамун тарав, Аллагьас гьесие квер бакъизе буго гьесул тухум-кьибил батичӀонаниги. «Ва агънагьу гӀанил хӀияли вал макаид», гьесие Аллагьас гӀейги гьабизе буго, гьес цо рекӀ, хӀилла, киндай зарал гьабилайин абун, гьеб жо тӀад ургъиялдасан Аллагьас гьесие гӀейги гьабизе буго. Аллагьасе тӀамун танани. Амма нилъ лъугьуна сразуго, «Не, дица толаро, дица гьадин гьабула, додин гьабулайин» абун лъугьуна нилъ цо зарал гьабурав чиясеха, цинги Аллагьги кӀочон тола, цинги гьагъадинан, цинги гъосие заралги гьабула нилъецаха, кин гьабунги. Хадуб цӀидасан гъос нилъее гьабула, хадуб цӀидасан нилъеца гъосие гьабула. Нахъеги гьагъадинаб жоялда цинги гӀумру унеб букӀуна цинги. КӀиго тухум цалъги бан, гьагъадинан тушманлъиялда. АкъбахӀу шайин якъагӀу фигьил гӀалим. ГӀалимчияс гьабизе рес бугеб бищунго къабихӀаб жо абулеб тема буго гьанже бугебха. ثم لا يخفى عليك يا أخي أن من أقبح شيء يقع فيه العالم أو الصالح مقابلته بالأذى لمن يؤذيه. Дуе балъгоялъун гьечӀо ин абулеб буго, ле, дир вац, хӀакълъунго бищунго къабихӀаб жо, жинда жанив яги гӀелму бугев чи лъугьине рес бугеб, ккезе рес бугеб, яги лъикӀав чи ккезе рес бугеб, лъикӀал чагӀи руго киналго гьечӀищха, гӀибадатги гьабула, кӀалги ккола, цогидабщинаб жоги гьабула. Гьел чагӀи жинда жанире ккезе бугеб жо бищун къабихӀаб бугила, жодое зарал гьабурал чагӀазе данде зарал гьаби. أو يكشف سوءته للناس, ялъунани зарал гьабурав чицин гуреха, мисалалъе, нилъ, цо чияс гӀадамаз цере къватӀи чӀвазе гьаруна, инжит гьаруна. Гьединав чиясецин зарал гьаби бугила къабихӀаб жо. Гьанже, ولو بحق, гъос унго-унго хӀал бугеб жо бицананигицин, гьанже бугьтан цогидаб жони бициларилаха. Бугеб жо бицун гӀадамаз цеве вахъананигиха, гъосие зарал гьаби бугила лъикӀав чиясул яги гӀалимчиясул бищунго къабихӀаб гӀамал. فإن الله تعالى ستير ويحب من عباده الستارين. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь вуго ситтир. Гьанча гьаб Аллагьасул цӀар кколароха, сипат гьадинаб ккола гьаб, Аллагь вуго жиндир лагъзадеридасан ккараб хатӀа букӀинари бахчизе бокьулелъун. Аллагьас нилъ къватӀи чӀвазе гьаруларо, нилъеца цо мунагь гьабуравго. Аллагьасеги рокьула нилъеда жанив, нилъеда гьоркьосан цогидал гӀадамазул ккараб гӀайиб бахчулел чагӀи. Валлагь, бахчулароха. Цо гьитӀинаб жо ккезе бегьуларо цо чиясасан, нилъер вацасасан, рекерун уна бицизе, дуда ккалищ гъов чиясул ккараб жоялинги абун. Валлагь, унаха. Гъоб щибаги бицизе кколелда гъосда нахъа гьалучӀарав чагӀи къолагун. Гьанже, فكما أن الحق تبارك وتعالى يرى العيب من عبده ويستره، فكذلك ينبغي لعبده أن يفعله. Цинги нилъеца абураб жоха, Аллагьасда цо нилъедасан цо гӀайиб бихьараб мехалъ, нилъедаса гьеб гӀайиб бахчулеб гӀадин, гӀадамазда лъазе течӀогон, гьединго нилъедаги рекъараб бугила, нилъеда диналъул вацасдасан бихьараб гӀайиб бахчун тезе. وقد من الله تبارك وتعالى علي بذلك. Иш ШагӀранияс абулеб буха, Аллагьас дие кьураб нигӀмат бугила гьеб жо. Гьединан гӀадамазул гӀайибал рахчун тезе кӀвейха. فلا أفتري على من افترى علي. Дица къватӀи чӀвазе гьавуларила цо чиясул ккараб гӀайибалъун цо чиха, гъос дун къватӀи чӀвазе гьавунаниги. فلا أشيع على أحد نقيصة عمن أشاع مثلها عني. Цо чияс дир цо мукъсанаб рахъ гӀадамазда гьоркьоб щив чияс тӀобитӀизе гьабунаниги, дица гьев чиясул мукъсанаб рахъ тӀобитӀизе гьабуларила гӀадамазда гьоркьоб, абулев ШагӀранияс, къуддиса сирругьу. ولا أفضحه كما فضحني. Гъос дун къватӀи чӀвазе гьавураб гӀадин гӀадамазда цеве дица гъов къватӀи чӀвазеги гьавуларила. ولو قدر أنني ترافعت أنا وإياه عند حاكم وسألني عنه لا أذكر عنه إلا خيرا. Предположим, ин абулеб буго, букӀине тела гьадинаб ситуация, гьадинаб хӀал. Дунги цоги дие зарал гьабурав чиги, мисалалъе, ахӀанани судьяясухъе, хӀакимасухъе, къазиясухъе, хӀакимасухъе ахӀанани, дие гьабураб жо сабаблъун гъоси сонал кьезе хажани туснахъалда. Гьан дидаги гьикъанани гъов чиясасан, гьав чи кинав чи, гьас щиб дуе гьабура? Дица абизе бугила, валлагь, кутакалъ лъикӀав чи вуха гьев, гьес дие гьабура зарал гьечӀо щибниги, нуца гьев гьанив вачарагӀаги щай, абун рехсезе бугила жинца. ШагӀраниясул калам буго гьаб жоха. Гьанже, ثم إن من سلك مع عدوه هذا المسلك يخاف على عدوه الهلاك. Гьанже балагье цо ккезе бугеб жо. Мисалалъе, цо чияс лъикӀаб хӀалалъ нилъер рукъ бикъун батана, мисалалъе. АхӀана, милициядеги ахӀун, гьанже байбихьулеб гӀакъуба кьезе гъосие. АхӀулев вуго дун, дир рукъ бикъун буго чияс, гьикъулев вуго, гьас дур рукъ бикъанищ? Дица лъаларо, хай, бикъизе рес гьечӀо, лъикӀав чи вуго гьев, абуна дица. Гьанже гъов чиясеха рес бугила гьагъадина дун гъовгун поступить гьавунин, гъов гьалаклъизе рес бугила гьагъав чи. Гьединлъидалилаха, адабалдаса бугила, فمن الأدب مع ذلك مسامحة العدو فيما فعل. Нилъедаго жаниб гъос гьабураб жоялдаса нилъ жаниса унго-унго хӀал тӀаса лъугьинеги, Аллагьасда гьаризеги, я БетӀергьан, тӀаса лъугьа гьесдасайин абун. Гъов гьалаклъиялда хӀинкъун. ХӀакъикъаталда нилъеца гьеб жо гьабичӀони, Аллагьас гъов гьалак гьавизе рес бугила. Гьединаб жо буха. Бихьулеб буги, гъоб аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосда абидал: «Я, Бичасул авараг, дуца щай гьал гӀадамазе квешаб дугӀа гьабулареб? Гьаз мун чӀимхалги речӀчӀана, бидулги цӀезагьуна». Гъос абулаан: «اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون». Я БетӀергьан, дир гьаб къавм тӀобитӀеха, гьезда лъалеб гьечӀоха. ДугӀа гьабулаан гъози, гьале гьаниб бицулеб жоха. Гъо Аллагьас гьадинги-гьадинги аварагас гъози лъикӀаб дугӀа гьабун бугичӀани, гъол гьалак гьарулаан Аллагьас гъос гьаричӀонаниги. وكذلك من لازم من سلك مع عدوه هذا المسلك النصرة من الله عز وجل عليه. Гьединго щив чи вугонаниги, гьале гьаб нух хӀалтӀизе гьабун жиндир тушбабазда данде, Аллагьас гъосда тӀад гьасул квер бакъичӀогун тезего толаро. Квер бакъичӀогун толаро, гьагъас, мисалалъе, зарал гьабун нилъее цо чияс. Цинги нилъее гъоб гьабураб зарал нилъее бокьун бугелъулха, гъос нилъее гъоб нахъе кьезе, мисалалъе, бикъун буго цо жо, яги хъан буго, яги гьелда рекъараб цогидаб жоха. Аллагьас нилъер гъосда тӀад квер бакъичӀого толаро нилъеца гьагъадинан, гьале нилъер гьаниб бицухъеха гъосехун отношение гьабунани. Гъосда тӀад нилъер квер бакъула. Цинги гӀадамаз цевеги, мисалалъе, рагӀиялдалъун цо чияс инжит гьавун вугонани дунха, мисалалъе, Дица гъов чи тӀаса лъугьун танани, гъосие лъикӀаб дугӀаги гьабунани, Аллагьас гьабизе буго гъоб, гӀадамаз цеве дун къватӀи чӀвазе гьавун ватананигиха, гӀадамазда гъоб кӀочон тезабизе буго тӀубанго. Дир къадру-къиматги борхизабизе буго гӀадамазул берзулъ. Цогидабги гьабизе буго, ай, дие квер бакъизе буго гъосда дандеха, гъосда тӀад. وسمعت سيدي عليا الخواص رحمه الله تعالى يقول. ШагӀранияс абулеб, къуддиса сирругьу, дида рагӀана ГӀалиюн Хавасица абулеб: «إذا آذاك إنسان أو نقصك بين الناس». Дуе цо чияс зарал гьабунани, яги гӀадамаз цебе дур цо мукъсанлъи рехсанани, «فخذ ذلك من باب تنبيهات الحق لتتفكر في ذنوبك». Дуда ракӀалда ккайила Аллагьас мун предупреждать гьавулев вукӀин. Мисалалъе, цо чияс абулеб буго, гьев чийила ахӀмакъ вугилан абунха, мисалалъе. Гьединаб жо нилъер адресалда рагӀидал, нилъ ургъайила, вагь, БетӀергьан Аллагь, дица гьабураб мунагь букӀун батилаха, гьадинан дида абизе кканани. Пикру гьабизе рекъолила гьагъаб жоялъулъ. لتتفكر في ذنوبك. Аллагьас нилъее кьолеб шанс бугила гъоб жоха. Нилъеца пикру гьабизе. Ва мунагьалъухъ гӀазаб кьечӀого букӀине, гӀакъуба кьечӀого букӀине, нилъее кьолеб шанс буго гьаб Аллагьас. وتأخذ في التوبة والندم على ما فعلته من الزلات. Цинги щиб гьабизе ккола нилъеца? Нилъ лъугьине ккола унго-унго вахӀа тавба гьабизе нилъехъа ккараб ошибкаялъухъ. Нилъерго гӀайибалдалъун бихьизеги бихьунха. Нилъерго мунагьалдалъун гъоб гьабуралъунги бихьун, тавба гьабизе рекъола нилъеца. أو على ما فرطت فيه من الطاعات. Ялъунани цо гьабизе кколеб, Аллагьас гьабизе кколеб тӀагӀат, гӀибадат гьабичӀого мукъсанго теялъухъ, Аллагьас дие гьабулеб предупреждение бугилан ракӀалда ккезе кколин нилъеда. أو على ما كنت عزمت عليه من المخالفات أو المقابلات لمن كان آذاك ونحو ذلك. Ялъунани гьагъаб букӀине бегьула, нилъер рекӀеда бугеб жо букӀинари, рекӀелъ ккураб жо, цо квешлъи гьабизе цо чиясе. Гьагъаб нилъеца рекӀеда ккураб жо сабаблъиялдалъунги батизе бегьулила. Аллагьас нилъеда бецӀулеб бугеб, цоги чиясул рахъаласанха. Гьагъадинанги букӀине бегьула. Ялъунани гъоб букӀине бегьула, нилъеца нилъее зарал гьабурав чиясе данде зарал гьабураб мехалъги букӀине бегьула гьединан. Аллагьас цоги чи тӀамизе бегьула, нилъ инжит гьаризе цоги чияс цебеха, гьединан гьеб мунагь чуризе букӀине. ХӀакъикъаталда мунагь кколеб гьечӀищ гъоб? Аллагьас нилъее гьабураб жоялда данде нилъеца цоги жо гьабулеб буго. Мунагь ккеларищ гъобги? وإياك أن تتفكر في نقائص من نقصك. Мун цӀунейин абулеб буго, дуца пикру гьабиялдасан, мун гӀадамаз цеве мукъсан гьавурав чияс, чагӀазда цебе гъов чи мукъсан гьавиялдасанги цӀунейила мун. Мисалалъе, дур мукъсанлъаби рехсон буго цо чиясха. Гъосул мукъсанлъаби гъов гӀадамаз цеве рехсеялдасаги мун цӀунейин абулеб буго. وتستنبط منها نقائص آخر. Цинги цогидал гъосул мукъсанлъаби ралагьиялдасаги цӀунейила мун. Щибдабиго гъосул мукъсанлъи гӀадамазе рехсезе букӀинин абун. Гъолъул ургъел гьабиялдасанги, цинги гъолъул цӀех-рех гьабиялдасаги цӀунейила мун. فإن ذلك منك جهل بطريق معاملة الله عز وجل ومعاملة خلقه. Гьеб дур рахъаласан ккезе бугила, жагьиллъилъун Аллагьас нилъедехун гьабулеб мугӀамалаталъулъ бугеб жагьиллъи, ай мугӀамалат ккола, Аллагь нилъедехун кинан вукӀунев вугев, кин относиться гьавулев Аллагь нилъедехун. Гьединго Аллагь ТӀадегӀанав, Аллагь кинан относиться гьавулев жиндир халкъалдехун абураб, гьеб жо гьелъул дур жагьиллъи букӀиналъ бугила гьеб жо. فإنه تعالى إذا نهاك عن إشاعة ما رأيته بعينك، فكيف بما استنبطته بدقيق فكرك مما لعله لم يخطر ببال عدوك. Цинги Аллагьас мун нахъчӀван вугеб мехалъ, Аллагьас мун нахъчӀван вугеб мехалъ, дуда дур кӀиябго бералда бихьараб жо тӀобитӀизе гьабиялдасан, дурго диналъ вацасулха кӀиябго бералда бихьараб жо тӀобитӀизе гъоб жо тӀобитӀизе гьабиялдаса Аллагьас мун нахъчӀван вугеб мехалъ, гьеб мехалъ мунго ургъейилаха, кинан букӀине бугеб, дуца лъикӀ ахӀалалъ ургъизеги ургъун, лъикӀ пикруги гьабун, мисалалъе, цо кӀиго къоялъ ургъизеги ургъунха, цо чияс мукъсанлъи батулеб буго. Гьеб мукъсанлъи гӀадамаз цебе тӀобитӀизаби киналниха бугине. КӀиябго бералда бихьарабцин Аллагьас тӀобитӀизабизе гьукъараб мехалъха нилъеда. Цинги Цоги буго гьаниб мугьиммун абун хъвараб бакӀ, кутакалда кӀвар бугеб бакӀха. واعلم يا أخي أنك لولا خرجت من حضرة ربك عز وجل ما سلط عليك أحدا. Дуда лъайила, дир вац. ШагӀранияс абулеб калам букӀине ккола хаб. Мун дур БетӀергьанасул хӀазраталаса къватӀив вахъун вукӀинчӀани, ай, дуда дур БетӀергьан кӀочон тун вукӀинчӀани, Аллагьас дуде тӀаде тӀамизе вукӀинчӀоха щивниги чи. Дуе зарал гьабизе Аллагьас щивниги чи тӀамулароанха, дуда Аллагь ракӀалда вукӀарани. Дуда Аллагь кӀочон тун вукӀинчӀани. لأن من كان في حضرة الحق تبارك وتعالى ويعلم أنه يراه فليس لأحد من الجن والإنس عليه سبيل. ХӀакълъунго, щив чи вугонаниги, кидаго жинда Аллагь ракӀалда вукӀунев, жиндаги лъалев Аллагьасда жив вихьулев вукӀин, гьев чиясда тӀад я жундузе, я гӀадамазе нух гьечӀила гьев чиясда тӀаде. Кидаго Аллагь ракӀалда вукӀиналъ гъосда. Гъосда тӀаде нух гьечӀо я жундузе, я гӀадамазе, гъосие зарал гьабизе. Кинабниги нилъее кколеб жо кколеб буха нилъеда Аллагь кӀочон теялъ. Нилъеда гьеб жо мунагьлъунцин бихьуларо ахир заманаялъ. Нилъеца тавба гьабулеб мехалъ кинан абулеб? Астагъфируллагь, РахӀман, тӀолго мунагьаздаса, мун рази гьечӀебщинаб фигӀлу-къавлуялдаса, дудаса ракӀ гъафурлъун кӀалъараб кӀавадаса, бахъараб хӀетӀалдаса, бегьараб квералдаса, мун разияб гурелде балагьараб бералдаса, рагӀизе хӀарамаб гӀин тӀамун чӀеялдаса, дудаса ракӀ гъафурлъун биччараб хӀухьладаса. ГьечӀищха? Гьелдаса кӀудияб мунагьго гьечӀелъулха. Гьале гьагъаб жоялъухъ гьабулеб жо буго Аллагьас нилъее кинабниги гӀакъубаги гӀазабги, ха, нилъеда Аллагь кӀочон теялъухъ. Гьеб абулев нилъеца ччугӀацинха, ччугӀа крючокалде, удочкалде тӀаде кколаро Аллагь кӀочон тараб ччугӀа гурого. Аллагь кӀочон теялдалъун гурого кколаро ччугӀа крючокалде тӀаде. فكل من خرج من حضرة ربه جل وعلا استوحشته الآفات من جميع الجهات. Щив чи вугонаниги, жив Аллагьасул хӀазраталдаса къватӀив вахъарав, ай, жинда Аллагь кӀочон тарав, гъосде кинабниги анлъабго рахъалъа, тӀаса гъоркьа, цебеса нахъаса, квараниса квегӀиса, гъосде тӀаде гьужум гьабулила кинабниги квешлъиялъ. Гьелеха щай нилъ лъугьине кколел тӀарикъаталдеги? Гьеле щай нилъеца гьабизе кколел устарзабаз малъарабги? Гьеле щай нилъецаго рачине кколел цо лахӀзаталъ гӀаги Аллагь кӀочон тунгутӀиялдеги? Гьеб бугелъулха тӀарикъаталъул бугеб мурадги натижатги. Результат тӀарикъаталъул буго гьелеб. Цо лахӀзаталъ гӀаги Аллагь кӀочон течӀого вукӀин. Гьелъ нилъее гьеб буго бищунго къваригӀараб. Цинги ахир гьабун, цоги ахирисеб абзатги цӀалила. وسمعت أيضا يقول, дида гьединго рагӀана ГӀалиюн Хавасица абулеб, абулеб буго ШагӀранияс, къуддиса сирругьу: إياك أن تستبطئ نصرتك على عدوك إذا دعوت الله تعالى أن ينصرك عليه. Мун цӀунейила, мун цӀунейила дуда ракӀалда ккеялдасан. Мисалалъе, нилъеца дугӀа гьабун бугонани: «Я БетӀергьан Аллагь, дие квер бакъеха гьагъав дир тушманасда тӀад», – абун нилъеца дугӀа гьабидал, мисалалъе, нилъеда бихьулеб буго нилъер квер бакъулеб гьечӀолъи Аллагьас гъосда тӀад, нилъер тушманасда. Ворегийилаха дуда гьедин ракӀалда ккезе гуринила. Хадуб абулеб буго: لأنه تعالى ربما أبطأ عنك الإجابة ليعاملك بنظير ذلك إذا آذيت أحدا ظلما ودعا عليك. Гьеб букӀине бегьула гьадинан. Нужеца лъикӀаб хӀалалъ пикру гьабеха, цо захӀматго ккезеги бегьула абулеб куцха, мисалалъе, нилъеца цогидасе заралги гьабун, гъов чияс нилъее квешаб дугӀаги гьабун, гьеб дугӀа нилъер хӀакъалъулъ къабуллъунгутӀизе букӀине, батизе бегьула Аллагьас дурги квер бакъулари дур тушманасда тӀад. Бокьараб мехалъ нилъехъаги зарал ккезе рес гьечӀищха нилъер гьудинал вацасе? Гьеб мехалъ нилъее бокьизе бугищ, гъов чияс нилъее квешаб дугӀа гьабурабго гъоб къабул ккезе бокьизе бугищ нилъее? ГьечӀо. Гьелцинги Аллагьас дур дугӀаги къабул гьабулечӀила гъов чиясул хӀакъалъулъ дуца гьабураб. Гъодинго дуеги гьабизе бокьиялъ. Гьелцинги ворегийила, ракӀалда кквегийила дуда, гьаб щайдай БетӀергьан Аллагьас дир квер бакъулеб гьечӀо дир тушманасда тӀадин абун. Дуеги бокьизе бугила гъоб, дуде тӀаде гьабураб квешаб дугӀа къабуллъун бутӀизе. فيؤخر الله تعالى إجابة دعائه في حقك لعلك تستعتب أو تستغفر جزاءه وفاقا. فعلم أنك إذا طلبت من الله تعالى تعجيل إجابة دعائك على عدوك. Цинги гьелдасан нилъеда лъала бугила, дуца Аллагьасухъа тӀалаб гьабунани, я БетӀергьан Аллагь, хехго гӀазаб гьабеха гъав чиясе дие зарал гьабурайин абун. Дуда лъайила, Аллагьас гьединго хехго жаваб гьабизе букӀин, дуца зарал гьабурав чиясулги. Гьеб жо нилъеда лъачӀого гӀолеб жо цин гьечӀелъулха гьеб жо. ЛъачӀого гӀолареб жо буго гьале гьаб нилъеца гьабсагӀат бицулеб жоха. فالعاقل هو من يفرح بعدم إجابة دعائه على خصمه أصلا أو يبطأ الإجابة. ГӀакъилчи вугила, жинца цо жиндие зулму гьабурав чиясе квешаб дугӀа гьабураб мехалъ, ГӀакъилчи вугила, жив вохулев, гъоб Аллагьас жаваб гьабичӀого теялдасан, яги гъоб жаваб гьаби кватӀиялдасан. Гьев чи вугила гӀакъилчи. وذلك ليعامله الله تعالى بنظير ذلك إذا دعا عليه خصمه. Гьебги Аллагьас гьесдехунги гьебго жиндирго рахӀму хӀалтӀизабизе букӀине, гьесие квешаб дугӀа цоги чияс гьабидал. Цинги гьелдалъун нилъеца гьаниб жакъа дарс толеб буго. Гьанже нилъее цохӀо гьаризе хутӀулеб бугоха, гьечӀо нилъеда жани гьеб жо. ГьечӀо нилъее гьаризе хутӀулеб Аллагьасда ракӀ-ракӀалъ. Я БетӀергьан Аллагь, бичӀчӀизабиха дида гьале гьаб жо ин абунха. Дие гьабулеб зарал цоги чияс гьеб жо, БетӀергьан Аллагь, дуца дие гьабулеб жо букӀин дир мунагьазухъ. БичӀчӀизе те дида, БетӀергьан Аллагьин абун, гьединан нилъеца дугӀа гьабилаха, иншаллагь. Гьединго балагьаса цӀунинги абун дугӀа гьабила, иншаллагь рахман. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم يا رب، يا رب، يا رب، بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، بحق مشايخنا. اللهم لا تجعلنا نؤذي من أذانا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ونقابله بالخير يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا ومن نحب ويحبنا من جميع الآفات والبليات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اهد جميعنا يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.